bahasan wa minal jinni lan iku setengah saking jin. Jin iku ya jin. Apa namanya jin? Jin iku lho. Apa ya? Enake di mana nih? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sama mana jin? Apa kan jin ya? Koncomu apa? Apa jin itu? Apa mana nih? Apa masuk? Apa jin itu? Apa gitu? Hah? Jin. Oh, iya ya jin, jin. Tak terang loh ya, ben rodok pinter. Jadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minas syayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab apa? Kolbun itu maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan nggak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon, rungokno ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan? Ada jin bisa iman. Nanti ada surat nopo? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kekoro. Maksudnya misalnya pemidoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon kok sembrono. Mergo ora tau akad nikah wae apa setan mbek jin hubungannya apa, Mas? Gak roto ya. Nah itu problem kita. Nah caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusalah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Gayane ngaji di bodonan yo setan. Adol agama yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kemudian auzubillahi minasyaitonirrajim terjemahannya ya. Lha iki ra ngenyal biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Kayak asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga gara ngono ngakal wasu. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa menghindari itu. Mau tidak mau.
Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadhil ummah, Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadhil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Pada. Nah, itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jati diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Raine Mustafa bahasa Arab ya, enggak rai loh dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa mual dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah, rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur bandingannya kubul apa lu betul biasa aja orang Fauzi apa sih aku biayu raiso sih ya mereka gue guri melane darah nih dubur ya anak barang orang lanang kok ngarep darah nih kubul tapi dari awal kubul ya maknanya ngarep dubur ya maknanya guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya dubur ini artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus malah kok Fauzi mau. Ya kan? Lah mau dubura kuli sholatin hadis itu setelah sholat apa koyo maknane Fauzi. Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 piye? Walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Itu maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngepar tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jin nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihi lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihi lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu apa? Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kok iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Juga tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah itu yang dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wongnya cerdas. Nah ana wedhus mati sing mateni sapa mat. Nah kanjeng Nabi kan tiange lugu sae. Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok.
Ngono jare balam merotok langit ke ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare situ. Iku setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing badan agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawabane kan bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngobrol prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini mesti digaji untuk fasilitas saja bukan barang-barang kok bingung yuk. Bener di. Bener di. Hah? Lari mati omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam, sing gak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti, mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasaman. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasaman. Ben kira sejarah. Ya mereka mau, gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Dari pote agama itu sing khusyuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusyuk ra iso mikir. Akhirnya dia iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Ingkidau muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini, cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora." Wis tuwa bojo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Medina boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti engko dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Lha itu disebut wa idza badalna ayatam makana ayah, terus dikai jumlah muqtaridah wa wau a'lamu bima yunassil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi ku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau evaluasi, kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana. Termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh nak angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sediko modal lho. Bareng ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cacilik ya normalnya cilik digandeng. Paling tuwa. Buarno jorokno, tuwa kok jowo. Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan. Nah,
Kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan, sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno saya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatimul lati kanu napa alaiha. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Dan itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk, hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi orang ajar ya setan. Nah, itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusia. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim tak jenis dengan auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillahi min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marahi donga kuwe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki kowe diwari auzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku yo iku mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusia. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan ambek jin itu sehabitat apa gak? Saken ta gak? Kromosone padha gak? Tidak jam mikir. Wah, dene waduh dijak wiridan sofa iku seneng. Jak wiridan mlebu swarga seneng. Jak mikir mau adek dembu. Apa, Mas? Jin mbek setan itu sehabitat gak? Cara gene padha gak? Kowe karo anak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa minduan apa misalnya jin sing terkenal lho, sing TV-TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan tuh, Mas. Kowe kok ora ana iblis? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, berarti enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya, kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Mulanya disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mohon saterusnya. Lumayan toh jadi ahli tafsir ngaji saulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Orang mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Pasir. Soalnya keren. Kalau nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Ya rata-rata nggih maca kitab saged. Nah teng mriki komunitas mufassir gak kondang tapi. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi nak manane kana ana sapa iblis minal jinni setengah saking barang sing ora ketok. Mergo asli manane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan to? Dong nggih. Yes, kalau mending banter era karuan guys. Mustafa ngenyawang pengang. Iki kasus no, pelecehan itu. Ya, ini pencemaran nama baik. Satu kasus no, pengacara bukannya, satu kasus no. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya maksud. Dibuang karena ittifaq no. Lil muttaqina wa ghairihim bidalil qauli ta'ala hudal linnas. Yo pinter wong iki. Agak tau mikir ngono. Ya Quran ini petunjuk bagi sing takwa. Kowe ini kan wis takwa sing go jalalan ngalor ngidul go sawu. Kelas wis surat Zumar no. Menculat kan, no. Misalnya yo menculat. Aku lho mboten urut.
Salah sampean gak aku urut itu. Macaku urut. Ketika ada ayat hudal linnas, berarti sing lil mutakin itu sing iktifa lil mutakina wa wirihim. Bidalil qouli ta'ala. Tapi kiai sing bali lo kaya kayak malah diwalik hudal linnas wal murad al mutakun li'annahum al muntafi'un nabi. Harus. Apa gunane nas sing gak tahu manfaatno Quran? Jadi nas sing umum ditaksis ilmu. Mergo sing ora manfaati Quran mutakin ki milih ndi cara partai loro. Milih sing bab iktifa apa milih sing am ditaksis? Lah ya mikir lagi saya. Jadi wong goblok ku penak. Soale ilmu takin kasih ate apa no? Pokoke maca surat Baqarah ora ngarah kena santet sing ngono. Amit-amit tenan. Maca waki arang-arang melarat. Malah no kiai sing rada kurang ajar. Kowe anggere iso maca ki arang-arang mati. Lah iso maca kok mati. Mesti waca terus sampe medine mati. Warang mati tenanan protes begini. Lah Pak Yai kok tetap mati. Padahal maca waqiah terus saiki saya maca yo iso lah ya berarti ya ora maca waqiah. Berarti ora maca napa? Ya wis paham gitu. Jadi problem mufassir itu nah makanya mutakin itu terus nah Imam Syafi'i modelnya ngeten. Orang sing wedi Allah. Wedi Allah itu nglakoni perintah. Saiki afdhalul ma'murat atau a'lal ma'murat iku mukmin. Sing a'zamal manhiyat iku syirik. Berarti kaya apa faseke wong Islam tetep mutakin. Yaiku dekne wis ittaqa atau ijtanaba a'lal mungkarat yaiku kufur. Wis nglakoni a'lat taat yaiku iman. Nah contoh ya rodok nyabu, rodok ngefly, rodok macam-macam. Tapi biar dekne wis melakukan alat taat yaitu iman, meninggalkan akbahal maasi gini ku kufur atau syirik. Akhirnya Imam Syafi'i modelnya pakai partai iku mutakin terus lahum darajat, terus yang darajat paling awam yaitu istanaba a'lal manhiyat yaitu kufur, nglakoni alat taat yaitu iman. Terus ana mutakin medium kowe. Maksudnya istanabal kabair di salah kebutuhan. Nah zina moh tapi apa terus nah paham ya? Nak nyolong mau tapi nak utang nggak bayar. Saya ini kau nyolong duit uang 1 juta, berarti uang itu raiso nganggo duit. Mereka mbok nyolong. Saya ini mbok utang nggak mbok bayar, nanti saya podo gak? Wah ini kan misalnya contoh. Ono wong nyolong duit uang 1 juta, nanti saya sing duit raiso nganggo. Ono wong utang ra nyaur. Sing duwe ora iso. Padha gak? Ojo lek pamit pamit. Mulane hisab utang ku berat, masyhur. Mergo yo ana jameke ana miripe. Ojo jero-jero ana. Ya katakan apa hisab utang kok berat? Mergo mau natijah iku padha. Padha sing duwe iku ora iso. Ora iso guna. Jero-jero, lagi mau cerita. Ya tapi beda lah pamit tapi ora. Kemilendi terus. Ono sing memang mutakin sampai dadi wali. Mana ada dosa gede, dosa cilik wae ditinggal. Mana ada barang haram, barang halal sing ora penting wae. Iku mutakin sing level paling tinggi. Jadi wis pokoke istanaba fudulat dunya wa fudulal halal wis haram haruan haram apa? Nah cara kula mufassir itu harus minimal kayak saya. Jadi orang itu mergo nak kowe muni Quran hudan lil muttaqin. Ya kok iso wong dekne wis takwa. Lah terus piye kontribusi Quran terhadap orang yang masih kafir? Ana ulama darani lil muttaqin min babil iktifa bidalil qauli ta'ala hudal linnas lil muttaqin wa wiri. Ini cara kula nu takal, kula setuju model Imam Syafi'i. Manane muttaqin wong sing nglakoni takwa. Lah wong mukmin iku wis nglakoni takwa paling dhuwur, iku nglakoni iman. Ya ngeduwi maksiat paling ekstrim gini iku kufur. Soal dekne rodok ngefly iku ya urusane dekne, tapi tetep ana sisi takwane. Gini iku ngeduwi direk ngeduwi kufur. Paham ya? Lagi jenis mangkola la ilwa dakhalal jannah wa insana wa insaraq. Ya ana jenis sing mutakin tenanan.
Wis warga biwiri napa? Hisab. Sampai ketemu kancane iki moron rokok gak yo. Wah ya. Tak kancane hasud dari swarga ora ono hasud, nak kancane hasud paling juruk paling. Ya milih tiga lho, aku tak bedhe kok. Cara kowe dadi mufasir milih ndi? Iktifa apa model Sofi mau klasmen takwa? Ya wah. Lah apa? Terus niki sok 2 minggu lagi ngaji, pokoknya mulai tiba-tiba libur, gentine Covid. Ngaji ini ke normal jam 11 tadi ada keluarga Mbak Hasim Masari ngaji Arisalah terus darurat biasanya ngaji sebelum turun. Tapi insya Allah nanti sudah normal. Nah tadi harus ada sekitar 4 atau 5 yang jujur Mbak Hasim. Ini penting kalau aturakan. Mulanya kalau ngaji kitab usul fikih jenis muwafaqat. Ikhlas itu apa? Ibadah karena Allah. Jika faktanya ikhlas itu ibadah karena Allah, lalu kenapa Allah itu memberi janji orang yang taat? Padahal gara-gara janji itu juga akhirnya orang itu, aku kenapa ke sholat terus ben bu swarga? Kenapa ke poso ben bu swarga? Lho Allah sing ngongkon ikhlas kok ya sing marah-marahi. Kok mak ambek swarga? Akhirnya Imam Suyuti milih yus ikhlas minimal minasirki. Lho kira rasane dadi wong alim. Dadi minasirki ku luar biasa. Eleng-eleng ya. Ana ora ikhlas tapi iku mergo warane. Apa? Lha iku sing ngono iku anggap ae tasdik ning apa. Jadi misalnya kita taat bentuk widadari, takoki pangeran. Lho kowe mlebu nyembah aku berarti karena widadari. Nggih warane jenengan ujian sing jahat. Jadi kalau minangka benerno janjine. Ben awarai iki maksudnya. Ya, tapi ya makome ya kelas-kelas ngono iku napa. Nah jenis iki insyaallah ya lolos napa. Tapi ra iso dadi wali napa? Ra iso dadi wali. Terus sing jenis iki kok nak ketemu ngiran jadi gojlok. Umpama ora gawe swarga, berarti kira nyembah aku. Taulam akhu jannatan wala naron alam akun ahlan anutoa. Berarti kena nyembah aku krana gawe krana mlebu swarga, nek aku gak gawe swarga, kowe mengira anakku ta ora? Wong aku ora gawe. Iku gak lulus ini gak jenis wali no. Karena kalau nak nyontoh ikhlas itu paling gampang ya. Kita mulai kecil sampai sekarang, darani siji tambah siji yo loro. Yo ora harus ngekek hadiah. Dan kita mau. Tak baleni mulai. Kita mulai kecil sampai sekarang kita kok siji tambah siji bro. Ada enggak yang ngasih hadiah? Enggak kan? Dan kamu mau. Mergo itu fakta. 1 tambah 1 2 itu. Dan saiki Allah pangeran itu fakta. Lu darani Allah pangeran kok ngenteni kei swarga cok goblok. Maksud iku. Lha itu kali ngene, 1 tambah 1 piro? Nak mbok kei dhuwit tak jawab loro, nek ora ya ora. Nah ora tak jawab 3. Ana gak wong sing ngawur ngene. Lah iya, mergo kepengin ngomong sesuai fakta. Lah saiki Allah iku hak, Allah iku fakta. Mbok yo darani pangeran tanpa swarga neraka. Paham ya, nek ikhlas ngono. Tapi misalnya dibedhe diwalik wong sing janjeni swarga iku Allah dhewe. Nah, malane bener Imam Suyuti wis apa ikhlas urutane minasir kisik, napa? Kulo nu gak ada kitab usul fikih nu nerangno ngoten. Kitabul Ikhlas. Iku nak wong tasawuf kan ikhlas iku amal sing ngene-ngene. Ikhlas iku mari dadi wali. Nek usul fikih gak. Usul fikih kan mulai mikir ku kena ngono carane. Nak wis ikhlas, wah. Iku piye ambek arep-arep swarga, arep-arep widadari. To iku ya janjine. Iku piye? Terus diolah. Kelas ibadahe yo tasdik ning janjine. Ya piye kok yo ana ayat misale dzalika yukhawifu wa bi ibadah ya ibadi fattaku. Itu tetep ya padha wedi siksane Allah. Kita wedi siksane Allah ya berdasar informasi sangka Allah. Ya berarti wedi kita ya wedi Allah. Ku yo ana ulama sing